Hey God, e don burst, e don happen again. Na only this country you go help person, the person go come take am as if say na your responsibility to do so. Right now, first listen to the link audio of when Apostle Chibuzor of OPM dey pray special prayer for those boys wey e help that time wey dem dey call Apia boys. Hey God, e don burst. Meanwhile, you relax. I go play you the full cassette and explain wetin lead to this metamorphosis. My heart. I place this curse from the pain in my heart that doing good become evil. Whosoever, no matter who that person is, that I use, you didn't pay one kobo, you didn't spend 1 naira. It is from offering and tithe that people drop in the altar. What other pastors use in buying private jet, I say, let me use it to help you. Now I do you good, you use evil to pay me. You will remain poor forever. You can never achieve anything in life. As long as, whether anywhere you are, you will suffer poverty. No, you can never achieve. You can't even buy one plot of land. If there's any other things, other clothes you've bought through the money I use in sending you to Cyprus, you will sell those clothes to feed. You will become so wretched. Hey God, e don burst. Wahala be like Portable. Right now, you wey be say you dey blame this Apostle Chibuzor say e do wrong thing for praying for those guys. Something is wrong with you because pastor sef na human being. This man don help a lot of people. Now, why the help wey he go do don come turn am against am, come want to blackmail am, dey spoil him name? Right now, make we metamorphose wetin lead to all the fracas fracademios wey be say e dey on ground right now. Okay, on the 10 of June 2023, those boys wey dem dey call Apia boys, dem post on their Instagram page as dem dey drag Apostle Chibuzor dey go like the way dem take dey drag pass my neighbor generator. This one na wetin dem post. Apia boys 1. Na be their name for Instagram. We want to use this medium to thank each and every of you out there, more especially my fans, family, and Papa OPM, who helped us fly abroad to school, which we are so grateful after God used Gossip Me Naija TV to show the world our inbuilt talent from God. And we are forever grateful to God for looking after us, sustaining and providing for us for the past 8 months, which the scholarship lasted for only 6 months. And us who did not come from rich home dropped out from school because it's very hard for anyone to get a job here in Cyprus. Ask Ogini, Cyprus, living in the country because so expensive. But God in heaven is seeing these children through. Let love lead. Who no go, no know. Apia boys. Okay, now, after they post this, along the post, they come share the video. Sorry, along the post, they come share the very comment wey Oga OPM Apostle Chibuzor comment when he talk say he go help them that year. Okay, Chibuzor give Chinery, a verified page, na take comment this. Those boys are too young to be working as a security. Anyone with their contact, I'm giving them scholarship to school overseas. Na wetin dem share, dem come post their pictures, then dem come share the screen recording of wetin dem and OPM chat for WhatsApp. Okay, now, dem come also add join the post. Dem come say, "Be so proud of yourself for passing your hardest moment alone, while everyone believe you were fine." So this one na wetin dem post right now. While we those boys review wetin Apostle Chibuzor chat with them on WhatsApp, because according to the WhatsApp chat, when dem dey say make Apostle Chibuzor bring money come from them, say for them to live for that side, say e no easy for them. Apostle Chibuzor tell them say money no dey for now, even if for this side, e dey pass through a lot. Say make dem try make dem get patient. Apostle Chibuzor no dey pluck money. Your papa, your mama wey born you, dem fail you. Dem no fit train you. Dem no fit give you good life. Another man wey be say e no dey related to you, say because say e na pastor, other pastors dey use their money to dey buy private jet, dey buy mansion for abroad, dey use am take dey live big life. But Apostle Chibuzor use im own tithe and offering wey dey collect from poor people take help una life. Then una come begin just feel say na Ozeba Metamorphosis, say e must help una, e must finish am. Dem no dey live life like that now. Dem no dey live life like that. Una be ingrate. Una be ungrateful set of entity. Una be colococious set of entity. What a conspicuous and nonsense Instagram and non-entity. So now, na im make Apostle Chibuzor come para when e come take release that voice note on them. Na them dey by theirself, na im still post that same audio for their own page before other bloggers come go there go dey carry am. Now see wetin dem post. I think on the 13th of June 2023, which is today. So na wetin dem post be this one. E say this voice note was before we made the post about us dropping out from school. Okay. After so many texts without getting reply from Papa OPM, promising us a 100% scholarship through the year of our schooling, after supporting us for the first 6 months here in Cyprus, which we were forever grateful and thankful to Papa. After asking us to wait for another 6 months before he can continue with the scholarship, as he said, due to the rise in dollar, we listened and waited. We became confused, waited without getting any support. Everyone on the scholarship dropped out, while some who came from rich home continue schooling. This is 9 months now. We have been surviving by ourselves, doing so many dirty jobs to get money because we can't call our family. Bills and rent became so hard for us to pay. Even feeding, most nights we sleep on the street in cold weather. While sending in proof videos and texts without getting any human sympathy from him who sent us here. We entered 2023 with our heart bleeding, while everyone thinking we were fine. Still on the grinding, we waited and can't keep this to ourselves anymore. Then, last month, we went on live to discuss this matter with my fans to aware about what is going on so we can know the next step to take. And someone screen recorded the live and sent to him. We said nothing bad about the man of God, and he put up the live video and dropped that VN on the group where everyone he brought to Cyprus is, because we came on live to talk about where our shoes hurt us. For the bad and the good days, Lord, we are forever grateful to God Almighty. Wetin we no know, no go ever know us. Now, this one na wetin dem come later post. So you wey dey blame this man, make you be the judge and be sincere to yourself. This man never try. Dem dey get time dey post fine fine pictures, dey form big boy. Dem no get chance take go hustle. So many people find their way to Cyprus. Till today, dem be billionaire, dem be millionaire, and dem make things happen for themselves. Somebody carry una go Cyprus, sustain una for 6 months. Una go continue from there. What a conspicuous and nonsense Instagrammer non-entity. You wey be say you dey blame Oga OPM, make you dey truthful to yourself. This man no owe these boys anything. No be him responsibility to take care of them. He just do am for God and he just do am for them. Why e be say the good now dem come turn out to bad? So before you blame this man, make you reason where the whole fracas start from. Na these guys wey carry this matter go social media, go dey wan dey tarnish the man image, dey talk say wetin the man promise dem, e no do am, e no do this, e no do that. Na only dem the man carry go Cyprus. Why e be say na only dem na im come dey come social media come dey spoil this man name? So use your teeth make you take count your tongue, or use your tongue make you take count your bola. Use your tongue make you take count your teeth, make you tell yourself the truth. I go bring more updates about these boys. How dem take dey post about Aza is sure. Paste your Aza, pick up any country, we are available. Now, make una come tell us wetin this man do wrong. He don red.